Imayna llaqtamas imayna kakusankichis noqa walejlla kasani. Maypi chinkankichis? Hamuychis. Kunan día qhawarikusun kay Chiqui Rebollo nin Lorenita Villalobos Rosa Mojeña nisqata. Imarayku qhawasun chayta? Uj suscriptor mañamun chay takiyta. Suscriptor sutin Johnny Villa Villarroel. Payman apachini uj hatun napaykunata. Qan k'ala suscriptoresmanpis apachini uj hatun napaykuna kunan día. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamanta pacha parlamusaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan kayta qhawarikusun, pero primero dejawaychis parlarikta castellano qallupi runamasinchista. Hola gente de YouTube, ¿cómo están? He vuelto otra vez al canal. Hoy vamos a ver a Chiqui Rebollo y Lorenita Villalobos, Rosa Mojeña. Es a petición de un suscriptor. El nombre del suscriptor es Johnny Villarruel. Que tenga un buen día, que sea bienvenido. Y vamos a ver a petición de él este video. También comentar que yo no sé nada de este cantante o de Lorenita tampoco, no sé nada ni de Chiqui Rebollo, nada. Si alguien sabe, por favor, comentar y dejar en la caja de comentarios. Lo que voy a hacer es, vamos a ver qué nos transmite la canción, como siempre, si nos cuenta algo o lo que sea, vamos a ir reaccionando a la canción en sí. ¿Qué más? Pues nada más, empecemos. A ver. Tema Rosa Mojeña, autor Reinaldo Rebollo, dúo Lorenita Villarroel. Uy, muy rápido las letras, pero ya ustedes vamos a ver qué dice aquí. Lorenita Villalobo, dúo Chiqui Rebollo. Vamos a escuchar la canción que nos transmite. Vamos a escuchar una parte y luego vamos a ver qué es lo que yo he sentido, ustedes también qué sienten. Escriban, ¿vale? Noqa nini llaqtamas imatachus qankuna sientinkichis kay takiwan, qillqarimuychis noqapis nisa imatachus sientini kay takiwan. A ver, qhawarina. Lorenita Villalobo, dúo Chiqui Rebollo. Quise morir de soledad y sin cordura ni razón, trunca mi ilusión. Te miré partir, rosa mojeña marchitada, parecía mi corazón. Bebí la amargura de tu adiós. La pampa inmensa fue infinita cuando te salí a buscar y hasta el riachuelo sollozaba, añorándote volver, perdí en los montes a la Parece una canción de despedida y al mismo tiempo de recuerdo, ¿no? Y es como decir, yo creo que un paisano de nuestro país, de Beni, al escuchar esta canción, debe imaginar estar en su lugar, o en Beni, en las Pampas, como dice, pero al mismo tiempo, como dice Rosa Marchita, o como en la canción dice, debe sentir que su corazón se marchita al recordar, y cuando vuelve también, dice, los ríos lloran, ¿no? Es como decir, al regresar a nuestra tierra lloramos. Es una nostalgia y añoranza a lo que hemos vivido y al mismo tiempo recordar nuestra niñez y, wow, es una canción muy bonita, muy bonita, muy bonita. Yo ya solo imaginarme nomás se me pone la piel de gallina porque soy muy sensible para eso. Ay, no gané ni llaqtamasis. Kay taki imaynatachus noqanchis yuyarikunchis llaqtanchismanta ripuktinchis waj laduman, waj llaqtapi uyarikuktinchis kay sonqonchis nanan, chaykus nin rosa hina marchitan nin, rosa hina wañun sonqonchis, pero chanta kutijtinchis llaqtanchisman waqanchis, chayasaqtinchis waqanchis, chanta hampusaqtinchis waqallanchista. Noqa chayta sienteni, imaynatachus runamasinchis Benimanta kaqkuna kay uyarikuspa kikinta chaw llakikunku, yuyarikunku. Ay, noqa chay rato llaqtanchisman apan, paykunatapis chay rato chay llaqtaman apan. Pero taki k'achitu, Sumaq, a ver, uyarinallapuniya. Alaridos desgarrados de dolor y en lontananza te imaginé regresar. La luna febril, compañera fue, que incendió candela recordando aquel querer. Cuando fui feliz, risueño de ayer, que hoy me ahoga en llanto cruel amor. ¿Ve? Dice, cuando regresé. Puedes que cuando regresamos muchas personas, cuando estamos en otro país, emigramos, a veces emigramos solos o a veces dejamos nuestro ser querido ahí. Y esa añorancia, esa nostalgia de ir y poder abrazar a tu ser querido y derramar las lágrimas, ¡guau! Yo no había escuchado esta canción, ni sabía, mira, en tanto tiempo que yo he escuchado folclore, mira, me vengo a enterar de esta canción que es tan, tan bonita y es de nuestra llajta, como se dice, ¿no? De nuestro país. ¡Wow! Espero que aquellas personas que son de Beni lo sientan como yo lo estoy sintiendo, porque es hermoso. Noqa nini llajta mas. Kaynin kutirimujtin waqani añoranza amor tukuy ima, pero cierto chay, noqanchis ripunchis, a veces sapanchis ripunchis parejanchis quedakun. Chanta piensanchis waj llajtapi kashajtinchis piensanchis imaynachus kashan llajtanchis warminchis o qosanchis tukuy ima, Chanta kutijtinchis waqarikunchis, ¿sí? Chayta no entienden, qankuna ima entiendenkichis. Ay, ama waqasaqchu, a ver uyarikunallapuni, ¿eh? Ay, mira, están entregando un premio. Han debido ganar un premio. Ay, qué. Bebí la amargura de tu adiós. La pampa inmensa fue infinita cuando te salí a buscar y hasta el riachuelo sollozaba, añorándote volver. Perdí en los montes alaridos, desgarrados de dolor. Y en lontananza te imaginé regresar. La luna febril, compañera fue, que incendió candela recordando aquel querer. Cuando fui feliz, risueño de ayer, que hoy me ahoga en llanto. Cruel amor. Ay, puede ser dos versiones, ¿no? El regresar y encontrar a tu pareja con otra persona o no. Wow, es hermosa esta canción. Nunca había escuchado, es la primera vez. Espero que lo disfruten como yo lo estoy disfrutando. Oh, llajta mas nini. Aquí iskay sentido kanman hina, porque kutinki llajtaykiman a veces warmiyki o qusayki mañan suyasunkichu. Ay, llakilla. Bueno, kaykamalla kachun. A ver, imapichus tukukunqa, a ver, qhawarina. Ay, chay chica runas. Ay. Autor, compositor Reinaldo Rebollo, representando al Beni. Oh. Nos anima a seguir trabajando por la cultura porque siempre esperamos que las principales autoridades estén presentes. ¡Vamos, chiqui! Ay, qué bonito. Ay. Chaykamalla llajta mas, waj videokama. Bueno, gente, hasta aquí, hasta otro vídeo. Espero que les haya gustado. A mí sí que me ha gustado mucho. Bueno.